Mba'éicha nde réra? Digno García. Digno García. Don Digno, nde San Antoniano. San Antoniano. Ha la pende aty ko grupo estacionero héra María Auxiliadora. María Auxiliadora. Mboy año pejapo la pepurahéiha? Ah, che apurahéi hague ya 49 años. 49. Ha la ápe oĩ nendive heta oĩ la nde javegua hína. Che javegua oĩ oĩ 28, 30 años usaba. 30 años. Ha lo cachorrona katu oñepyrũ primer año oreko iky'akuéra. Ha mboy año oreko umíva, por ejemplo? Ah, de 6 a 7 a 12 años pe. A 12 años pe. Ha mba'e la estacionero? Mba'e ndéve g̃uarã la estacionero? Ah, che amigo, che la che tradición a través de mi abuelo y mi mamá completo era estacionero antes. La tradición entonces continúa ah, che. Mba'e la pe purahéi asy la pejapo aja? Nda'e la purahéi jahe'o la gente No, jeháicha, no, peteĩ no, purahéi asy. No, no, purahéi jahe'o. La pasión. Ore pasión de Jesucristo. Peichave oje'e estacionero o pasionero. Ore pinta, ore la ore, ore uniforme. Ajá. Ore representa la Virgen, la Virgen María, ore representa. Ha la pende equipo pe peguereko la kurusu, la pende estandarte, farol peguereko la Sí, pyhare. roguerekopaite. Peguerekopaite. La 3 de mayo la hi'ára hína. La hi'ára. Ajá. Ha'e la oreko la lloratorio. Ajá. Ha upépe ojejapóta la kurusu jegua chupe. Pépe ojejapo. Ha eremína che pe Semana Santa pe, Viernes Santo péicha, 3 de mayo, omano ára, ha upéi avei novenario paha umívape peho avei. Ojepota la gente orenduse ahí ore oho. Ha la pende repertorio heta. Heta roguereko la repertorio. Ore la Via Crucis oñepyrũ hasta de Viernes Dolores oñepyrũ la Via Crucis ojapo. Ha ko'ág̃a roho jepe. Este día va a terminar. Ha nde ehechakuaa jeva upéva peteĩ mba'e iñimportante jeva ndajaperdéi arã. No, no, no. 7 años cada compromiso oguerekóva estacionero ocumplía. 7 años hague ikatu jerretira ipe. 7 años. Porque péva karai péva. Ahí jodido hína. Tuicha mba'e. Ah, tuicha mba'e. Ha pe ipahápe peteĩ mensaje la gente pende rechávape. Claro, orerecha la gente ndaipóri oĩ orerechaguía, nde katu rehecha mba'éicha oĩna auto pero te oretira la gente. Ha ore no apreciái avécha mba'eve, a voluntad ome'ẽse ome'ẽ, ha nome'ẽi paciencia lo mismo nde ore. Bueno, muchas gracias. Dentro de todo tajahasa porã ko Semana Santa. Ág̃a tahechami lunes, lunes ág̃a.